«Эриктэм эрик» нимын выль спектакль возьматӥзы «Балда» мини-театрысь артистъёс. Премьера сӥземын тодмо поэтлы но Россиысь усто журналистлы Эрик Батуевлы. Та нырысетӥ удмурт гожъяськисьлы сӥзем зэмос спектакль. Ужрадэз ортчытӥсь «Удмурт кенеш» огазеяськон оскытӥз: азьланяз мукет писательёс сярысь адӟытонъёсын быдэс цикл кылдоз шуыса. Анастасия Петрова ивортэ. «Голик». Тазьы нимаське Эрик Батуевлэн нырысетӥ кылбур бичетэз но тодмо кылбурез. Туннэ ӵыжвыль кылдытэм спектакльын тодмо поэт озьы ик потэ кадь сцена вылэ. Одно ик голик пыд солэсь рользэ быдэстэ спектакльлэн авторез но. Батуевлэн тани интервьюзэ учкыса, эмоциосыз сокем уг адӟисько вал. Мар солэн пушказ бугыръяське вал-а, яке каллен гинэ кылле вал-а. Мынам потӥз со эмоциосты кыре поттыны кылбуръёсысьтыз, кызьы мон соосты шӧдӥсько. Эрик Батуевез, улонзэ но творчествозэ нырысьсэ спектакль сямен возьматыны «Балда» мини-театр басьтӥськиз. Мунё театрысь ӧнерчиос татын драмая артистъёс сямен усьтӥськизы. Валтӥсь ролез шудӥсь Сергей Антонов, сценаризэ но дасяз, спектакльлэн режиссёрез но вал. Сцена вылэ со ӵемысь артэ ветлэм кык геройёсты поттыны малпаз: Эрик Батуев но сьӧры скалъяськись кулон. Вань адямиос пӧлысь куд-огъёссэ кулон вордӥськем беразы ик синйылтэ. Пичи дырысенызы ик эшъяське соосын. Кылбурчи Эрик Батуев лэчыт ужпумъёслэсь кышкасьтэм журналист Валерий Батуев сямен но тодмо. Кема аръёс ӵоже со ужаз котыр ыбылӥськись автоматъёс, ӝог лобась пуляос пӧлын. Ожысь корреспондент вал. Уг-а кышка кулонэн шудыны? Интервью басьтыкуз кӧня ке пол юалляз Эриклэсь солэн эшез, со вакытэ радиожурналист Ольга Ведрова но. Сопал дуннеын но шулдыр, вералляз солы Валерий. Али ке но сэртыны-пертчыны уг быгатӥськы со загадкаез, кызьы выл тусын сыӵе востэм, вераськыны дӥсьтӥсьтэм воргорон сыӵе кужмо ужъёс бергатыны быгатӥз шуыса. Сцена вылын Эрикез возьматӥзы одӥг сямен, нош зрительёслы со котькудӥз понна аслаз. Учкисьёс пӧлысь уноез ӟеч тодмо вал асэныз Валериен. Уноез берло аръёсы Эрик Батуев нимо премиен но пусъемын. Анастасия Петрова, Артём Пушин, «Иворъёс».